Marhay na agaw yapon alas 9 bareta sa lado nasyonal. Pigkonfirmar kan Department of Justice na sagkod sa ngunyan, dai pa nakakalaog sa Witness Protection Program ang nagkaperang testigos asin mga kafamilya kan pinagbabadil asin ginadan na kan mga pinagbabadil asin ginadam ni Police Senior Master Sergeant Jonel Nuezga duman sa Panique, Tarlac. Sigon kay Justice Secretary Menardo Guevara na posibleng daipang abiso sa familia kan mga biktimang sinda Sonia asin Frank Gregorio tanganing maghaganin proteksyon sa DOJ WPP. Tinawanin doon kan sekretaryo na si isay man na testigos kan krimen bukas para mag-apply sa DOJ tanganing tawan sindaning proteksyon. En kaso na makapag-apply ang Familia Gregorio, tulos ining pag-aadalan kan DOJ pero dahil voluntary basis ang sakop kan WPP, kaipuhan pa man giraray na magsumitir ning aplikasyon asin rekisitos at mga ini sa ahensya. Alas 9 bareta, sa Lado Nasyonal pinagsurat po yan ni News Manager Mardela. Si Bonjing Tanayan sa Technical Control ka-partner man si Mark Siad Madrid sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hoo-ha! Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pan, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pan, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pan, que tumban, que pin. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Maray na aga, kumpadreng Noel Manalo. Pading Noel. The best ka talaga, Pading Noel. Si la conoces te gustará. Pading Noel, ito ang pinagsasabing hororon na by the way. Me gusta So hororon mi kasuhapon. a mí.
Maray na aga tabi sa imo, kumpadring Noel Manalo. Siring man sa gabos na mga parahinan nyug niya to, minapaabot kami nin pagrespeto asin pangungumusta sa gabos na miyembro kan familia. Sa satuya man na mga paraan tabay, suki man po kan tingog kan banwaan. No tiene pega. Kasabay dyan, an samuya po na paghirumdum sa paghampang niya to kaining kaaldawon. Me gusta mi. Pasalamatan niya to si Mama Mary, Miyerkules ngunyan, mahal na inang Santa Maria. No. Dahilan sa padagos niyang pangadji para sa satuya man na mga kahagadan. Asin, padagos man niya tong i-request kay Mama Mary na i-pray kita matapos na ining COVID, malampasan ta na ang gabos. Ha? Ano man tabi ang kasiributan, mahal na Diyos, enot sa gabos. Huha! Tama yan. Huha! Kompadring Noel. Secret sa natabi. Chikitan chikitan Sabi nga ni Bagat, talking with sense. bang tumbang. Chikitan tandang tumbang bang tumbang. New Year baga pading Noel, dapat magpreparar. Dapat sabi kan sa kuyang saro sa kahoron duman, dapat ngaya piyoboy. Ecstasy. Ang New Year tang tulo, Oh. maugmang pirmi. Igwa pang masunod tabi duman kumpadring Noel. So instruksyon naman sa ko ngunya na aga. Bang bang tumbang. Alkalde naman ang kahoronon. One of these days. Tandang. Petapetang bang bang tumbang kepin. Tingog kan banwaan. Good morning, Legazpi. Albay District Asin Daraga. Conoces, te gustará porque es la bomba que basta. Andyan ba kayo? Porque es genial. Así. Me. Ata baya, anday nagdadangog na hiling nindo. Así. Me gusta mi. Anday nagdadangog halaka mo. Gusta mi. Hindi magkakajowa. Kumusta ka mo dyan sa Sabang? Pigkalibaybay. Sa Lapu-Lapu kay kumpadreng Jun Peter Budakay, Kapitan Espirito. Tallar no tiene pegas. Kapitan, maray na aga tabi sa imo Kapitan Espirito dyan sa Lapu-Lapu. Kumusta na tabi so sa imong bitis? Mi. Así. Kan ultimo kaming naghurong kay ni before Christmas, naputol lang ugaring ta may interview kita kay ito na kay schedule na uminapod ng bigla kan pigkakahoron ta si Kapitan Espirito. Ex. Ngaya papapiyo gari na tuyas yata ito na basta nalugadan yata subitis ni Kapitan Espirito. Kumusta na tabi Kapitan? Si Manayoli kay dyan sa Pawa, maray na aga man tabi buda sa familia. Kapitan, maray na aga man tabi sa imo. Manay Selma dyan sa Victory. Kumusta si Kapitan Bahoy? Si Kapitan Joy. No, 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 sí, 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 no, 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 Hua. No, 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 no. Si Kumpadreng June na Pitero dyan sa Lapu-Lapu. Maray na aga tabi sa imo pading June. Happy New Year. Sí, sí, no, no, sí, sí, no, no, sí, no, no, sí, no. Hua. Ay, si Renen. Ako naman talaga si Renen, si Police Officer Renen. One of the majority. Sinasabi ko, one of the majority. Na maray na pulis. Majority. I am emphasizing majority. Majority sinda na maray na pulis. Sir Renen, maray na agatabi dyan sa Indo, sa familia, dyan sa Bato. Familia, ano ba to? Familia Triho. Tama ba? Sir Renen, Triho o Trillo. Yan, maray na agatabi sa Indo dyan. Buda sa Bato MPS, siyempre. Kapitan Bahoy, maray na aga man tabi. si Pading Noel. Makisabay na ako kaan para mainguragan lamang ta alam na dis. Ay, Kumpadring Noel.
Informarang ko si Kwan. So sarong kahoron duman ano. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, bang, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Chiquitan, chiquitan, Good morning tabi dyan sa mga paraantabay man sa Albay District. Kumusta po kamo dyan? chiquitan, Sagkod sa daraga. Alcalde Vic, maray na aga tabi sa imo. bang, que tumbang, que pin. Ecstasy, extano, ecstasy, exta. Taod-taod ta kahorunon ko daw si Alcalde Vic na perete taod-taod. Pirang aldaw na sa nabaga so talaan niya sa ining prime waters kan daraga. Duman baga sa programa ni VP Henry Linuwas ni Renz. Enero, kundi basurang kontrata. Kan prime waters. Hindi ko magtultul dyan. Bayan? Bonjing Tanay is the name. Te gustará porque es la bomba. Technical control. No tiene pega. Siyempre, Genial. sa Newsroom Production Research, si News Manager Mardela. Me gusta, Ang samuya pong malalauman, the Jack of all trades. me gusta a mí. Mardela, ang samuyang News Manager. Si Mark Sian Madrid. Ang sadit pero malanit. Yan ang fight ni Mark Sian. Sadit pero malanit. Si la conoce Ipapamar, sadit sana pero tian. hallar, no tiene pegas porque es... Si Mark Sian, sadit pero labing lanit. Sí, me gusta. IT man sana, Mark Sian Madrid is the name. Ecstasy, IT is the game. extano, ecstasy, extano, Ako po si Pio Fernandez. ex, Welcome na po. Tingog kan Banuan. Sudo kitang 10:30. Si. Miyerkules ngunyan. exta. 30 Rizal Day. Ray na aga dyan sa mga naka DCGB News Online sa Facebook. Ano sa mo yung official Facebook page. Buda sa YouTube. Duro diretso sa YouTube tatabir ako ano. Sige. Kung kamo tabi mga subscribers man sa YouTube, hanapon lang nindo DCGB Legazpi City. Kaya bale on air, online, diretso ang serbisyo kan DCGB. Halo yun na yan. May mga nagbuburoto baga dyan bunjing na kung si isay-sisay na sa nabagang mga online na daw bunjing. Ang DCGB, halo yun na. May prangkisa, online, on air, tabi. Sabay po yan ang DCGB. Ano po? Sige, you can text me sa Globe 0926 0156-020. As in sa Smart 0961-759-0888. Yan. Sa sakuyang mga barkada, you can call me Ping. Yan. Or Papa Pio. Sa mga bakasyonistas kolehialas, you can call me anytime. Renz, good morning. Please go ahead. Oh, naputol si Renz. Pakiayos Hello. niya. Go ahead, Yes, Renz. sa maray na aga tabi Sir Pio, sin na maray na agas ng mga parantabay sa mga dugan niya tong mga bareta duwang positibong kaso ng COVID-19 ang naidugang digdi sa Banuanin Daraga bago pa man magtapos opisyalmente ang taon 2020. Sa pinaluwas na impormasyon, Alcalde Vic Perete, si Bicol patient number 3575, sa 26 anyos na babae, taga-digdi sa Tagas, Taragalbay, asin for verification pa ang sayang history of exposure, asin for verification man, kung rin siya nagpuon na makamati ni simptomas, kanaw ng bita ng helang, ang sangunya na quarantine naman, sa quarantine center or area, ang naunambita ng pasyente. Since sa panduwang kaso, yung si Bicol patient number 3594, sa ring 44 anyos na sarong regional manager, tagadigdi sa CP Daragalbay, as in for verification pa man ang sayang history of exposure, as in nakamati ni simptomas, kanaw nambita ng helang, kan nakaaging petsa 20, kan presenteng bulan, sangunya naka-quarantine naman, ang naunambita ng pasyente. Kangunyan pinagalat-alata pa na mag-abot ang datos hali sa Rural Health Unit ka na Daraga. Kumpira na ang total na kaso ng COVID-19 digdi sa Banuaan. Asin kung makatatandaan ka nakaaging semana saro ang naidugang digdi sa Daraga. Ang sangunyan niya ni kaswapon, duwa ang naidugang. So ibig sabihin,
pagtungtong ka na petsa 19 hanggang sa ngunya na presenteng petsa, petsa 30 kan Disyembre tulo ang naidugang digdi sa banwaan ng daraga na total na kaso ng COVID-19 bago pa man matapos ining taon 2020. Ang saro dyan tabi Renz is regional manager. Roger Tabi Sarpio. Anong klasifikasyon? Pam-gobyerno o pribadong o ahensya? Day Tabi Sarpio pinagtaram kung sa ininiong nakakonekta kung sa pribado sa pampubliko na opisina. Mhm. Yung CP Corporation number 3594. Iyo. Ano sarong 44 anyos na lalaki. O ang barangay na sambitan? CP Tabi Sarpio. Sa CP, pero nasa isolation facility na ini. Roger Tabi Sarpio. So, saro, Susaro man 26 anyos na babae, taga-digdi sa barangay Tagas, Targa Albay. sa Tagas, oho, nasa isolation facility naman. Roger Tabi Sarpio. So, kung pag-iistudyaran man ang daraga for perang aldaw na naging 0, ngunyan sana na dagdagan ng 2. Roger Tabi Sarpio. Kuan medyo marayrahin na ang trend, Roger. sana magpareho na digdi sa Ligaspi, ta sa Ligaspi 0 na naman, kagayon kan dalagan, Roger Tabi Sarpio. nabangutan sana ni nagkapirang aldaw, 2 sa nagayon ito, ngunyan 0 na naman sa Ligaspi, diyan mas sa daraga, ngunyan lang, medyo 2, Roger Tabi Sarpio. Okay, sige. Yan Tabi Sarpio, ano po nagdag na update digdi sa Dabanuan ng Daraga sa COVID-19 na cases at panagos pa manggirapin pangaporan kan Royal Health Unit ngunyan pang holiday season ay mantinir ang pagsunod din na mga pinapautob ng mga safety health protocols para makaiwas na maulakitan kang naunambitan ng helang. Roger. Pareta, Renz Luna, DCGB News. Salamat rin sa dagdag na istorya. Diyan sa daraga, ingat-ingat po CP and daraga, CP sa daraga, buda Tagas sa daraga. So, mga taga dyan po nag-positive pero nasa isolation facility naman po yan. Aramta na ang protocol dahil na masyadong magpara hadit baga, ang dapat suhadit, masalidahan nanin. So, pinagsasabing tama bunjing na reaksyon. Ha? So, tama na reaksyon. Ano yung tamang reaksyon? So, pagsunod kan protocol na ipinag-o-orden kan departamento. Aram mo, garo man sa nabagabunjing, kaya ito bagang mga panahon, pigtatakutan, so utos, buda tipdas. May utos nga dyan, may tipdas ako Ang pigigibo baga kan komunidad, dahil duman nagpaparani duman sa may utos, buda may tipdas. Pero dahil pigdidiskriminar, baka bunjing, dahil baga pigdidiskriminar. Maski ngunyan baga pag may utos baga, buda may tipdas ang sarong tawo, dahil nga magparani dyan, takon maulakitan. Iyo man sa nabaga, araw man lang yan kaan. Tabi, araw man sa nakan, dahil ning diskriminasyon. Precautionary measure lang. Ay, pig-isolate baga nga ni bagat bunjing an may utos bako, buda may tipdas, talagang pig-isolate yan. Araw man sa nakan an adaptaron tang kwan, parang sistema, manong digdi sa COVID, plus yung face mask, face shield, wash your hands, social distancing. And natatapig ehemplo ta itong sugari may utos buda may tipdas. Tapag igwa dyan sa komunidad baganing may utos buda may tipdas, medyo naglilikay so tawo sa iya, pero dahil nangangahulugan na pinagdidiskriminar. Naglilikay sa naduman because it is for the common protection po kan komunidad. Sige, diretso kan istorya. Nasa linya si Kumpadring Al Armario. Kumpadring Al, go, go, go. Yes, pare, good morning. Talagang ipupursige ng God, Kanako Bicol, ang plano sa Bulkan Mayon na gibuhon ining mas na tourist destination kapag inin mga pailaw sa mga masunod na taon. Iyo. Lalo pag 2021. Ini ang sabi ni Congressman Saldico sa sayang mga payag sa pagkapangkani kon na sa Senate Ripon kung saan yaon manggaray ang pagpursige kani na mapailawan ang palibot kan Bulkan Mayon dahil ngunyan daw na dai pa normal lang na may mga negatibong komentaryo manong digdi. Iyo. Alagad ko isipon ang mga inot nganing project man inibagang bulibad kan panahon dakulo man sa mga negatibong komentaryo. Ngunyan agi na ining tourist destination. Pinagkuhan na pati, pinagpupromoter na pati nin tawo.
Correct. Tao na Oo. mismo nagpo-promoter. Iyan na misibis pa Oo. sabi niya, kay ito, nakulang man nagkomentaryo ka yan. Iyo. O, ngunyan, uyaw na. Naging tourist destination naman iyan. Siguro nga ni isu mga nag-oropunir kayan, yaw na nag-jogging man sa boulevard. Correct, oo. Tapos ngayaw yan na Linion Hill, kay ito, nakulang man nagkomentaryo. Oho. Oo, yan, baga, na-develop na yan. Kaya ini nga yan, Iyo. Volcan Mayon, ngunyan, may mga negative na reaksyon. Kaya, mas may priority dapat na pailawan. Pero ilang ngayon, pag nangyari yan, Yan. gari kita magiging like Cebu, na sa mga naging tourist destination, yung mga pailaw na yan, kundi mahiling na sa nasang masod na daw basta nakubikol, porsigido ng gad na mangyari ang planong iyan pa rin. Roger, sige. Yan, informasyon pa, digli sa lawas, Alarmario. Pade. Yes. Padaba ta kabaga. Aha. Going. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. Taod-taod beral tadahan tan mga istoryang yan, buda iba pang mga temas. Ini po importanteng pasabot ha, importante na agad na pasabot. Dai ka mo maghali, pagkatapos kan time check, halawig po ang hanap buhay. Ano? Alas 9:29. An oras hatod sa Indokang Climax Forte. Climax Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. DSWD 5. DSWD 5. Serbisyong may kalinga at pagmamahal. May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Kayo po ba ay may problema sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, pugita, panglalabo ng mata, pagluluha, pangangati at pagkabulag? Good news mga kaibigan! May solusyon tayo dyan. Magpunta na sa pinakamalapit na Nins Wellness Center para sa libreng eye spa, healthron therapy, health analysis at mga vitamins na pwedeng makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system at panglaban sa lahat ng sakit. Ako po, Sir Linda Nasaya, taga-Kamalik Elbay. Napunta po ako rito dahil madilim ng aking mata. Bakit po? Dahil nalisip po, 6 na buwan na po ako nagpapais. Ang masasabi ko na lang, dati ho ang mga kulay na mga damit, di ko na nakikita. Ngayon, Kasi kulay madilim na. na. Ngayon na nakikita ko na. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako bikol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako bikol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako bikol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang nga, lalo na sa ngunyan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako bikol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako bikol lang sa puso ko. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard.
Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumuta ng mga Legaspeños, ini po ang sa indong Vice Alcalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot nin sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Ang Pasko, panahon ning pag-urugmahan asin pagpadaba sa lambang sarot. Panahon, bako para sa mga granding selebrasyon asin regalo kundi pagkaminrootan asin pagsabot sa kapwa. Lugod kitang mga kahovenesan digdi sa syudad ni Legazpi asin man sa probinsya nin Albay. Magkasararo, tanganin na mapagayon asin gibuhong maogma ang kapaskuhan asin pagsabat kan bagong taon. Hali sa sakong pamilya, akunyate, asin man sa Federasyon ni Sangguniang Kabataan kan Legazpi, ako po si SK Federation President ex officio Councilor, mailing akunyate minapaabot sa Indo nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sa mga namumutan kong konstituentes kan Tercero Distrito kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa Indo nin pagbati na Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunya na taon, dakol kitang mga pagsubok, buda kadipisilan na inagihan, arog kan mga bagyo, buda ang pandemya. Pero dahil kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Kaya, ngunya na kapaskuhan, magkasaharap kita para sa pagbangon kan sa tuyang banwaan. Ipadagos ta ang pagpursigi asin paghigos para sa pagkasenso. Sa liwat, ini ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot
nin maugmang pagbati, nin kapaskuhan, asin manigong bagong taon sa gabos. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang pagselebrar nin bagong taon. Laong kan samong manihamyento na day mawara ang pagkamuot sa laog kan pamilya asin ang makusog na pagsarig sa mahal na Diyos sa tahaw nin pandemya asin mga uminaging kalamidad. Hali sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano nin paglaom sa pagsabat nyato kan bagong taon sa lambang pamilya. Isa sa pinakamasayang pagdiriwang ang Pasko. Bukod sa mga pagkain at regalo, ito ang panahon kung saan ang kahit na anong sugat ay naghihilom. Ang mga pamilya ay muling nabubuo. Sana sa Kapaskuhang ito, maging liwanag tayo sa ating mga kapatid na sa panahong ito ay nakararanas ng kadiliman sa kanilang buhay. Naway isa puso at ibahagi natin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng kapayapaan, pagmamahalan at pagbibigayan upang mapuno ng kaligayahan ang ating pagdiriwang. From the management and staff of Good Food Cement Corporation, Palanog, Kamalig, Albay, Merry Christmas and a Happy New Year. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo, huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Kailangan maging wais dito nasa surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, mega laki na. Surf powder, 50% more na. Surf Mega, mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Laki, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Sa mga kahimanwa ni Kagawad Randy Gata, sangaran kan sa iyang pamilya asin pag-iriba sa sangguniang bayan kan Ginubatan, maugma po siyang nagpapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year sa gabos. Sigun sa iya, dapat kitang magpasalamat sa mahal na Diyos dahilan sa maski gulping problema asin mga kadapisilan kitang inagihan, arog kan pandemya asin mga bagyo, buruhay kitang masabat kan Pasko asin bagong taon. Padagos lang kitang maghiringuwa. Ginubatenyos, hampanguntang positibo ang mga hagyat kan panahon. Liwat si Kagawad Randy Gata, nagpapaabot nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Tingog kan Banwaan, Pio Fernandez. Tatawagan ko si Chief Rollis Guerra ng Public Safety Office. May concern kita dyan ngunyan sa City Hall. Ano ba, surusuan daan todo bunjing. So pag-release ata ng bonus, sa mga teachers, buda sa, basta grabe da ang sitwasyon, ito babasahin ko yung text, ipapaberify ta yan nga ni. Hello po, grabe ang surusuan na nangyayari sa City Treasurer's Office sa Legazpi City Hall. Warang sistema ang release kan City Bonus for Teachers and BHW. Wara po kitaw na nagpapapila, dahil nag-observe ki social distancing. Wara po priority for pregnant, PWD and seniors.
May PSO po pero dai man nasusunod ang tamang health protocols. Paano ba to? May PSO na pala doon. Dai na nasusunod So whom do we call now? May PSO na, pinagpaabot ko naman ni kay Mayor, pinag-missed call ko na nga ni. Tiba lamang maipasa na sa ni Mayor, apera sa PSO sa Philippine National Police. Sino pwedeng tawagan natin sa PNP? Dahil garay ko kontak kay Chief na Betita, kay Sir. Kay po nagay ng presensya kang police duman. Grabe dang surusuan ako. Sus Mario Joseph na mga bata, may mga PWD, may seniors ata, may mga teachers. Taigo bagang pinagdagdag man si Mayor na pakonsuelo para sa mga teachers Legazpi City. Paano ba yan, tabi? Na tibad lamang mapadagdagan tapaning puwersa sa PSO. Sige, pakonta. Debali, apo ng tagiraray si Sir na Rolly na Isguera. Okay, ipaabot pa yung concern. Baka lamang makapadagdag pa sila dumaning fuwersa sa kumusta dyan tabi sa City Hall man kung may mga nag-arantabay dyan ngunyan tabi sa City Hall please surusuan dan todo mapagal pag-arog ka iyan tatawa apudan ko si Sir na Rolly na Isguera si Sir Rolly. I'm sure papa-actionan to and papa-recheck duman sa iyang mga tao po sa City Hall na Sir Rolly, I'm calling yan, nag-ring ang cellphone number ni Sir Rolly. Yan, sige. Sana ma-accommodate natin. Yes, Papa Pio. Sir Rolly, good morning, Happy New Year, good morning. Opo, salamat sa oras. Sir, we're on air sa Tingog Kanbanuan. Sir, may follow up lang po kasi may nag-text yung sa City Hall, parang surusuan daw po. May PSO naman para padagdagan siguro puwersa para maayos. Sige, tatawagan ko. Oo. Tatawagan ko yung PSO dahil SOP naman yan. Pagka yung naghahabulan kasi sa kung una-unahan na makasweldo. Anyway, padala ko ng PSO doon. Thank you very much, Papa Pio. Dagdagan daw ng puwersa kasi talaga, ang dami na daw. So, siksika na. Dami. Sige, tatawagan ko ngayon. Sige, thank you so much. Thank you. Happy New Year. Thank you so much. Si Sir Rolly Isguera, mga tugang. Yan, papadala na po ng tao dyan, Dagdag puwersa po dyan sa City Hall. Dagdag puwersa sa City Hall kan Public Safety Office. Tanganing magkaroon na ng sistema dyan so pag-release kan beneficios na yan. Ito, hello po. Ito nga ni, iyon naptabi na ining nag-text sa Tuya, na-receive ko na po yan na text mo, na doble mo ng send, grabe ang surusuan. Iyo tabi na-call ko na yung attention kang Public Safety Office and ma-deploy pa sila dyan nin dagdag na fuwersa for it to be in order po iyan na sitwasyon dyan maobserbaran so health protocols matawaning prioridad so mga PWD seniors bada mga pregnant beneficiaries dyan, mga women. Sige. Nagkariribok naman ba? Nagkaburuhay na naman. Bunjing buhay na naman si Senador Drilon. Buhay na naman si Senador Risa Ontiveros. Naman? Inibaya na mga... When shall we ever be in complete, sabi na nga ni, total freedom from araw kaning cycle. Nabuhay naman bunding. Tanakakuha naman ng issue against the government. Buhay na naman. Manungod ini duman sa bakuna bunding. Sabi ko para istorya ko baga sa Indo. Now, ang bakunang iyan na nakalusot hali sa China, Sinopharm, the most na pwedeng papanimbagon kan is not the president, but kung sisay, so nagpasilitar kayan bunjing. Bako, sisay na kumpanya so nagpalaog kaan anong grupo. Isay na sindikato, sisay na doktor, so nag-indiksyon kayan duman sa mga PSG, buda duman sa mga soldados. Takon sa illegal talaga iyan.
but do not keep on pounding on the government sagkod na bumagsak ang gobyerno. Yaon na naman sa mga general insinuation na may korupsyon. Yaon na naman sa general insinuation na may pagkaaram kay ng presidente tahali sa China. Mariusip naman, Napapagal na baya kita kay ni ata one of these days marirele sarpo nindo an punto ko digdi. I am not against the vice president and I am not pro administration. What my point in here sa tingog kan banwaan is arugon ta ang ibang nasyon na pag-igwanang nakatukaw na presidente so administrasyon suportado kan gobyerno. True indeed, o kaya kan tawo. True indeed, igo kita nin diretso na makapagpahayag kan sa tuyang sentimiento. Pero kung iyo na sana ang sentimiento mo to pick on the government, ay magpa-check up ka na. Bigan iba. Hilingan nindo. Ang arog ka na sistema na ang sentiment mo is always against the government, the policies of the government. Mataram ka, I am not against nga the president. I am against bad governance. Iyo. Daiman talaga ning gobyernong perpekto. Daiman talaga ning gobyernong masupo sa kagustuhan kan lambang saro sa sato. All we need is we should rally for support anuman na gobyerno anyaon dyan basta po talaga nakakatao kan sa tuikan serbisyos. There will come a time na kung sisay man ang nagugustuhan nitong presidente, iyo man ang makatukaw dyan sa Palasyo Malacanang, kamo naman ang mataram na suportaran taman ang gobyerno. And so mga kontraman, iyo naman na magpaparabutong kaan pa ibaba. The cycle goes the same. Ang resulta, daimi na asenso ang Pilipinas. Natata daimi na asenso. Ano man ng koneksyon sa paday pag-asenso? Igwa po, tananata, nabibilog na ang konsensus sa Pilipino. Supiga po niya to na element of dissent and distrust. Urual daw na sana may nagtitikno sa gobyerno, iyong nadadangog kan tawo, sa oral daw na pagdadangog kan tawo kan puro na sa na kontra. Madadara na sa naso tawo. Bako, nadaitaisi na itong sa pagparakontrang ito, no matter how valid it is, but if it is politically ill-willed, igo po rin maraot na epekto yan. Bako, ilinga, istorya ko naman sa di otro rewind. So sa kuyang kaklase sa high school ya ano nag-star sa Singapore. Familia din naraduman. Nata nga yata padita, niya ko padita din naramo na dyan. Nahiling ko na ngayon cycle dyan sa to sa Pilipinas. Ano niya akong cycle? Inehemplo niya. So agum ko naghelang. Empleyado pribado. Confine ko ngayon digdi sa Hong Kong, sa Singapore. Public hospital. Hinapot ako. Ngaya pa di, kumusta? Ano ang imahen mo kan public hospital digdi sa Singapore? Niya ako dahil kong pagkaisi. O ano ngayang imahen kan public hospital dyan sa Pilipinas? Di pigladawan ko. Public hospital, kulang sa higdaan, kulang sa bulong, kulang sa doktor, namamarong, maati, luma na, nagsurupay ang mga pasyente, gabos, daing pasilidad, kulang. O niya ko dyan digdi ngaya piyo, ang public hospital digdi, garo ngaya St. Luke's, garo Makati Medical Center. Nyako man na. Bako ngaya nahambog, pinahiling sa ko sa mga retrato, dyan nga nakakonfine si Miso Oni ngaya O di niya ko mahal ang bayadan, daing bayadan. Libre, gastos kan gobyerno. Nata niya ko tarokan, makusog ngaya, ang samuyang health system digdi, makusog ang pag-suporta kan tao sa gobyerno, dawa ngaya, habo ninda ka nakatukaw ngunyan kay likon nyo o ining so mga nagtuturukaw ngunyan na mga administrador ngaya because pigsuportaran ninda ang programas kan gobyerno. Iyan nga yung pagparadisent, pagparapaluwas ng opinion, iguning oras na ngaya dyan. Pag eleksyon, pag mapirili kami digdikan sa mga lideres, sa kasanan nagpaparaluwas ng araw ka ng mga
sentimento. Pero pag yaon na ngayon, nakatukaw na, in unison na ngayon kami digdi sa gobyerno. O sa tuya ngon yan, ano na, Mario Joseph na mo. Uy, nasa bakunang an papanimbagon, hanapon si Sayso nagpalusot. O, so mga ipig-indiksyonan, dahil man ito ning gayo man na, halimbawa sa PSG, pasalamat nga ni ita, maski nga ni mamumugtak sa peligro sa buhay ninda, pirit na nagpatudok ayan, dahil sa na magka-COVID, tanganing maprotehiran so presidente. Diba? Itinaya man sa buhay ninda, ginibong mga guinea pigs. Baga, nagpa-indiksyon. O, ano pa no, ayaw na naman sa mga general insinuation na may korupsyon, may pagkaaram sa Palasyo Malacanang, ay sus, mapagal-pagal na. Ibugtak ta ang setting, halimbawa si Nana Lenny man ang yaon sa Palasyo Malacanang, buda iyo man ang pagparagibuhon man, oro aldaw na sana. Bakong mataraman ka mo, ano naman iyan tabi? Dahil na maturunong ka, dahil daw kita pwedeng magkasararo ng mga Pilipino na suportaran ang gobyerno. Oh, di ba? Are you getting my point? Inda ko sa nangani, imposible siguro, inda, baka taon lang ang bilangon o taon ang bibirilangon kung paano kita makahali sa arog-kaan na mindset adig di sa Pilipinas. Halimbawa, gumana man. Tapi, ang Bicol baga is an opposition country because ang nanggana presidente is not from Bicol, taga Mindanao. Gumana man halimbawa ang taga Bicol. Pagparakontrahon man kan ibang rehiyon, ano man ang masasabuota? Kita naman ang mataramdig di tama na po. Magkasararo na kita, di ba? Oh, hope you are getting my point, tabi. Iyon na ano. Iyon na sa bakuna nga. Nakalusot, may nagpalusot, kontrabando, hanapon ito. Itong papanimbagon. So mga nagpa-indiksyon, nasa sa inda ng risk iyan, tabi. Oh, nabaya na papagal-pagal na. Hindi ako nasa na. Pag nagdidiskuter kita kan araw kaning programa pa tema, dai paninda nasa sagum ning maray asa tuyang gustong sabihon. Pero pag nasagum na po nindo yan, mataram ka mo ay tama palan nga yadi. Question nga ni is, can we still get out from this cycle na araw kaning sistema sa Pilipinas? Yan. When time comes na makahali na kita dyan, sana makasabay man kita sa pag-asenso na kan ibang nasyon. Kita na sanang nawawalat. Huli nga. So mga abantidong nasyon baga, dahil makitang nadadangog na mga bareta sa CNN, sa BBC, napigo para kontra sa Premier Ministro kan Britanya, kan Japan, kan Konsisay. Uto baga, igwa na sindang mga anti-COVID vaccine. Nag-indiksyon na sa mga kwan. Ang mga senior citizen. Hindi sa to, igwa man. Kundi black market, 20,000 ang kada tudok. 20,000 po yan ang kada tudok. Ako igwa akong midbid na so agom yaon digdi sa to, sa Ligaspi. So agom niya yaon sa Manila. Early part kan December, nag-apod sa kuya. Gusto ngay mag-uli na ni Mister. Kapagal na ngay duman sa sarong nurse. Niya ko di pag-uli, kay po nigong papel. Nako na ngay na-indiksyon na ngayon sa anti-COVID. Nakikig ako. Ay pamadbagay niya ako ning bulong. Bakuna na aprobado sa gobyerno. Igwa na ngay papapiyo. Duman sa Manila. 20,000 kada tudok. Duwang tudok baga yan. Primerong tudok, 20,000. Mabilang ning 21 dias, another 20,000 naman. Tudok na naman. Igwa na nga piyo. So nars, agom ko yung nars, sikreto sa nga ni highly confidential na indiksyonan na nga. Kaya gusto na mag-uli. Problema niya ako, anday man giraray makakauli andig dita. Illegal niya ako ang pag-indiksyonaan. O mala, day man nakauli baga talaga. O yan o. After several weeks, pinutok na ni Presidente Duterte. Igwa na baga ngayon ng indiksyon digde. O mala. So mga sindikato dyan, so nagpalusot ka ito. Diba kung nagkaburuting kaya na ka mo? Ang mga Pinoy bayadi, paano na? Kung gamiton, sabi nga ni Pading Noel na Manalo, kung gamiton taan orag na inikan mga Pinoy sa araw kaining mga abilidad sa karahayan, siguro haloy na kitang nag-asensong Pilipinas. Gustame, así, me gustame, ecstasy, extano, ecstasy. Oy,
Okay, paano lamang tabi, Bonjing? Ma-commercial kita, news break, as in station break. We will be right back. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. 9:59. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw yapon alas 10 na bareta sa lado nasyonal. Ikinabigla kan spiritual advisor kan El Shaddai ang investigasyon na pinagkukondusir sa grupo dahil sa aligadong pagsuhay kaini sa COVID-19 protocols sa sarong mass gathering. Sigun kay Novaliches Bishop Teodoro Bacani, dai niya inipiglalauman dahil ang aram niya perming pigpapagiramdom sa indang mga miyembros manungod sa pagsuulog kan face mask, face shield, asin pag-obserbar kan physical distancing. Alagad nagtutubod si Bacani na posibleng wara man na nabayular ang grupo. Maski pa mag-imbestigar ang mga otoridad, nakakasiguro sindang daing makakahiling o kaya magkakahelang sa mga ini dahil proteksyon gikan, kaya dahil sa proteksyon hale sa mahal na Diyos. Alas 10 na bareta sa Lado Nacional, pinagsurat yan News Manager Mardela Bunjing Tanay sa Technical Control sa ITC Mark Sian Madrid. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo every day. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Sa itong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Namibidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda.
iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Samut-saring mga suliranin at krisis ang ating nararanasan sa kasalukuyang panahon. Hindi tayo matitinag ng anumang unos na dumaan at dadaan pa. Patuloy na magiging katuwang at kaagapay natin sina Mayor Brandy at Vice Mayor Jorem. Madama at maisabuhay pa rin natin ang tunay na diwa ng Pasko. Hangad namin ang maligayang pagdiwang ng Pasko at pagsalubong ng isang masaganang bagong taon. Ang mensaheng ito ay malugod na ipinapaabot ni na Mayor Brandy Arcangel at Vice Mayor Jorem Arcangel ng Bayan ng Jovellar. Ngayon, aaraw-arawin ko ng sweetness mo. Aaraw-arawin ng special moments natin. Araw-araw na ang ligaya pagkasama ka. Sino kausap mo? Babe, kape lang ako. With Coffee Mate, pwede nang araw-arawin. The new Coffee Mate Tipid Pack. Enjoy up to 12 cups of creamy sweetness for only 15 pesos. Bring out the best in your coffee every day. Love mo yung Coffee Mate araw-araw? Ano na ako? Pag ikaw, forever yun. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Nay, ano po nga punan ko ngayon? Regular dapat na pinapacheck up si baby sa health center, lalo na kapag 6 months na siya, para makasiguro si nanay na masustansya ang mga ihahanda niyang pagkain para kay baby habang patuloy ang breastfeeding. Pumunta lang siya sa pinakamalapit na barangay health center. Tuturuan si nanay ng mga barangay nutrition scholars doon kung ano ang mga pagkain angkop sa edad ni baby at madaling ihanda. Ang healthy po ng luto niyo, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko daita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. No storm, not even pandemic can ever stop Christmas because no one can ever stop love. Nahiling ta sa lambang saro ang imahe kang kagurangnan kaya naging mas madali ang satuyang pagtarabangan. As we celebrate Christmas, we should not forget to be grateful for all the things that we still have. Hali sa sakuyang bilog na pamilya, ini po si Glenda Ong Bungaw, board member kang Primer Distrito kang Albay. Merry Christmas and let's hope for better days this 2021. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa
panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa ibong kanagaaging kanipisilan sa buhay dahil sa pandemyang COVID, mga minaging bagyo, sarong milagro na inigabo sa tuyang nalalampasan sa kapangyarihan ni Kristo kagurangnan. Kaya ang sayang pagkamundag dapat lamang na sa tuyang irokyaw ngunya nakapaskuhan. Ang familia asin si Legazpi City Councilor Fernan Imperial minapaabot sa Indo nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diyos mabalos po, si Kiko Pangilinan po ito. Ngayong panahon ng Pasko, patuloy ang ating pagpapatunay na mas matibay ang ating pagtutulungan at pagkakaisa sa harap ng kahit anong sakuna. Sama-sama po tayo sa pagharap sa isang bukas na ligtas at punong ng pag-asa. Mula sa aming pamilya, kay Sharon, Casey, Frankie, Miel at Miguel, si Kiko Pangilinan po ito. Sarong maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob ang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Tingog Gang Banwaan. Pio Fernandez. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Sabi kan sa tuyang text listener, sandali lang muna,
Sabi ni 2480, nasobrahan ng demokrasya ang Pilipinas simula nang umupo ang Aquino. Yan, ang sabi man kan sa tuyang listener. Well, may point ka dyan. Igwa ka dyan. May tama ka dyan. Tabi may tama ka. In a sense, may tama ka po dyan sa imong reaksyon. Te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Sabi naman ni 6080, tama ka Pio, permi man ako sa Singapore. Yan, permi man da siya duman sa Singapore, tamay duwa akong tugang duman. Dakol man talaga kontra kili Shin Long. Pero nagasunod sinda sa gobyerno. Pagkatapos kan eleksyon, kung si Isay ang nasa posisyon, minasunod sinda. Yan. Ako ba ko man pro Duterte? Pero kaipuhan ko, suportahan tayo ang napili. Sabi ni 6080, iyo inian sa tuyang gustong i-drive out na punto digde. Pag minadiskutir kita kan sa politika nasyonal, paminsan pag may mga issues, one of these days po, marirealizer nindo yan. Nafi-feel man niya to yan pag araw kay ni baga na ang diskusyon bako palatable sa opinion kan mga paradangog, kontra sa opinion ninda, pambihira sinda mag-uyon, talagang may hard stance sinda sa presenting administrasyon because they don't like the president, Pero one of these days, kung an marirealizar nindo, ang punto tadig din na baka kita pro sa kunsisay na nakatukaw dyan. Ang point here is that arogon tayo itong Singapore. Kunsisay suyaon sa itaas, pisurunod na sa naan gobyerno tabi. Let's get out of the cycle ng inina. Tumukaw man halimbawa si Nana Leni bilang presidente. So kita na naman ang mga ngapudan, tama naman na pagparabutong paibaba. So ginibot ta ka ito kay Duterte na pagparabutong pag-ibaba, iyon naman ang nahagadon tang halion. Kaya ngunyan pa sa nakota na po nantana. Di ba? Nakukuha ni daw punto ta. Sana po makuha nindo yan, Itong so text man managod sa bakuna, tama ka po dyan. That's my point man tabi. Si Isay ang dapat manimbag. Si Isay ang nagpasilitar kan pagpalaugkaan. Si Isay ito mga personang ito, ano sa indang liability? Despite kan day paning pag-aprobaran kan gobyerno na, tatamay na indeksyon na ng mga PSG. Putting the lives of the PSG in danger. O, di ba? Ay, nako. Sige. Diretso kita kan mga istorya hali dyan sa luwas. Nasa linya man si Ans Galero. Ans, go ahead. Good morning. Yes, good morning sa Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, suportado ka Bicol IATF on on the management of emerging infectious disease naging lakdang kan Regional Peace and Order Council o kaya ARPOC sa pangyayat ni Gobernador Al Francis Bichara na magpasar ng resolusyon manungod sa pagrekomendar sa pagbawal o kaya strict na pag-regulate kan paggamit asin pagbababakal nin paputok asin iba pang pyrotechnic devices sa bilog na reyon Bicol. Sinabi ni Attorney Anthony Noida, ang Regional Director kan DLG Patinaman, ang pamayo kan Bicol IATF na sinda, susuportaran ang gabos na lakdang na pwedeng gamiton tangan nila magkaiguan nin safe asin healthy na selebrasyon kan New Year pon taod-taod o sa agang banggi asin sa mga masunod pang oras. Sinabi niya na dahilan sa naiilingan nin magayon na resulta ang resolusyon na pinagpasar kan ARPOC, pinag-rekomendar man ninda o pinag-abisuhan man ninda ang mga LGU na magsunod na sa nasasiring na bagay dahilan sa ini para man sa nasa kagabsan lalo pang sa paagikan na ban o kaya strict na regulation sa pagpapabakal kan mga paputok digdi sa tuyang runa, mapapreventaran ng God man na remalaso o kaya pagka-injured o pagkagadan dahilan sa maputok asin man ang mass gathering sa pagpabakal kini, paggamit asin sarabay-sabay kan mga individuales o grupo sa community fireworks display.
Sigun kay Noida, ang gabos na local government units, lalo na ang mga nasa level kan barangay, pinag-abisuhan na ninda na i-monitor asin pagirumdumon ang mga residentes ninda tangan na mag-comply sa health and safety measures kan COVID-19. Mientras tanto, ang Bicol IATF nagpaabot man in pagbibid sa mga health workers asin frontliners, lalo na ang mga nasa LGU na padagos man girare ang tabang asin serbisyo na pinagigibo tangan isa nang mataparan ang mga pangangaipo na darakan COVID-19 pandemic. Roger, sige. Itabi sa piyo mga impormasyon gikan man giraray sa Bicol IATF, Ans Galero, DCGB. Aber daw managad bunjing ade. Gari masusupog ka ngunyan kung naipaputok ka. Pagpaputok mo niya na New Year, ika sa halata na ika ang nagbayular. Mako. Bunjing, di ba? Maputok ka. Halata na ika ang nagbayular, nagbalgar kan direktiba bodale. Bawal mo niyan. Tabi, bawal mo niyan. Buda kanakaging petsa 26, buda 25 bujing. Iyo sana ito gayud sa albay. Zero talaga ano bujing? Zero baga, hiling Zero so na lugadan, na ospital o nagadan sa paputok. Igo, maning paputok na sumaray-rahay. So, dahil nakakagadan. So, nakakabuhay. Ito ang maray. Di isa na pati itong ribok, di itsa na. Yan. Uy, yung baga kan, ining taon na inay zero talaga, albay. Kagayon baga mo na ibang mga probinsyas. Aber daw, ngunya na New Year. Igo bagang karahayan ining COVID na itinao. O, bakit sa gusto tang COVID, ipare kayo malayos, kundi, bakong karay kundi, mensahe, I should say, may mensahe, disiplina. Pinakadakulang mensahe, baga disiplina, o didisiplina, dahil magpaporotok. Masusupog ka ngunya, nagpaputok. Tay ka saan mapaputok diyan sa lugar nindo, hindi nga nang nagbalgar nga kanlay, sobra mo ng kakapal mukha kung igaw ka pa ning kusog yabang na mag-firecracker pa pa losis pa dyan o kung ano pa, napigbabawal bagaan, mga fountain, bawal mo nang unyan. Lang supog baga. Pagsunod mo na kita tabi ha, sa patakaran. Kung igong mensahe ining COVID sa rogid sa mga mensahe, bakong say karahay ko. Para yung kimala Diyos, may mensahe, disiplina, ibalik ta sa to. Sa lambang saro, buda bilang sarong nasyon. Disiplina. Bigibo bagan duman sa Davao. At one time nakapasiring ako duman sa Davao. Kaya riba ko kay ito gobernador pa si now Congressman Joey. Igwa duman ng okasyon niya on si Presidente Noynoy Aquino. So taxi driver naman, para pa istorya ko, talaga nga sir. Undisciplina digdi sa mo. Minimum so pagbayad ko sa taxi, konpirasa na talaga. Di ba? Dahil ko ganyan maghadit digdi sa mo. Nga ko sir, naraot so nasira yung baterya ng cellphone ko at saka yung SIM card na apektuhan din. Sasamahan pa niya kita sir. Kung ano nga yung rate sa taxi na kung yun lang ang rate, wala kang dapat na sobrang bayaran sa amin. O niya, tanagduman kami, magdi-December nga nigyo dito. Niya, kung may firecracker, wala ditong firecracker, sir. Sa isang lugar lang, doon lang, and may oras lang. Yan. O ngunyan, mangyayari na sa bilog na Pilipinas. Iba? Grabe na kapapaputok tadig di sa Pilipinas mga kada taon. New Year. Kung ano-ano nang naimbento. May sinturon ni Judas. May sinturon ni Satanas. Sinturon ni kung sisay-sisay. May Diablo. May dinamita. Kung lain-lain baga napaputok. Tapampahalid akan mga evil spirit kan malas. Mala. So kapapaputok takan 2019. Ano so pambungal sa takan 2020. Puro baga kadimalasan. Ay, nag-uso kalendaryo ko nga ni pera, kung ano pa man. Ginurumos ko na bunying so kalendaryo ko duman na 2020 December. Ay, kung na natagalan, tinapo ko na duman sa basurahan. Ya, kung noon ay ni. Ay, nakaya.
Okay, sarong simana naman sa niya ko dahil na. Goodbye. Kalindang 2020. Hay, daw sa mga parapungsoy kan New Year kan 2020. Ano, Bunjing? Tayo na ba kang ribok-ribok? Aber daw, abangan ta naman ko niya na 2020. Ano, iyo nga ni. 2021, I should say. Ano, may mapaputok mo niyan. So nakakadismayo sana sa kilikili. Oy, kararigos daw ka. Naputok na sa kilikili. Ay, nako tabi. O di paano, Bonjing? Pwede na ba? Sige, approve nga piyo. Sige na, tama na yun na pagpaaram mo ngayon sa oras. Mag-alukar ka ngayon ng minuto sa natatadang mga komersyal pa. Sige, tama, Bonjing. Kuha na, nasa oras na. Pwede na ngayaan. O di sige. Sa pangarap po kang bilog na puwersa kan Megaforce. Bonjing and yaon sa newsroom si News Manager Mar. Sa IT si Mark Sian Madrid. Salamat po kan sa ido paginanyog amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Ang espiritu ng Kapaskuhan, nailing sa pagwaras niyato ng pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon na kita udok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli ta tinawan niya kita, ning buhay na kaparo pakinabang. Masking nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na satuyang pinaghampang